It's about time. Previously on Yangu Comedy Series. Amene tili limodzi limodzi tizapazadusa mbali. Kodi mpingo unakhala bwanji? Mpingo uno abisa tikuwumira kwa basi. Siku lya muzatengera masewera ndizakusecha ndi nthuba aliyese pamodzi mmodzi. Chifukwa ambuye ufulumira kulipasa feo. So tiyambise nyimbo panopo. Usiku kumene wasi. Asi fano bonga ndiweyo. Kandi samala kanyatwa ngati weyo. Mwakalimbana sindi akazawiri akazawiri. Ndi mkazi wake so akakhale sokwiniso. Ah, anthu amalimbana ndi kwini kuti watani kwini yo? Mayazi ma. Asi wini ndi mkazi osalongosoka kaya. Ah, usalongosoka. Mkazi akukhalira mabala asi munthu akumenya bawa asi. Anthu amanamizira. Newe imagine mkazi ngati akubeta, mkazi ngati akukungatikita se. Ndi dolo dolo, sindingazisauki. Kwini ufuna zintukwanisa. Asi ndatu usipite pano. Yaweyo gawiwe. Alikona ilibe mabele. Ndizenti nyumba. Mene tose timakhala limodzi umu. Apite ndani mwana za mabambo. Ina bambo. Berekani. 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 Ambuya kunalizeni. Haleluya. Amen. Mukuja kuti anthu ena ndinothomira. Simukufuna kuponya limodzi limodzi mmene momo kwa muziwa zimene zinachitikira Hananiya ndi mkazi wake Safira. Haleluya mpingo. Amen. Kumadalisa kuposa kulandira. Kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Haleluya mpingo. Amen. Ndimangofuna kuti ndilengeze kuti tikhale ubatizo wiki ya mmawa. Tikhale ubatizo wiki ya mmawa. Ubatizo wa azimayi okhaokha. Tifati kugwirizane pamenepo. Wazibambo tizapanga wiki inayo. Then mangofuna ndikuonera tili pomwepo pa ubatizo kuti chonde azimayi siku la ubatizo sitimavala dolosi iyaye ndi siku lokumana ndi ambuye tikazafika budamuli chawo la Yorodano osavala kuvala zovala zomasuka bwino chipazakhala ngati nthawi yanu yolandira ambuye yolandira mzimu yopangidwa anoint yakukuzozani mapaderadera. Haleluya mpingo. Amen. Tsopano bambo ineyo tu sitichedwa. Eya. Ya. Kumadalisa kuposa kulandira. Kumadalisa kuposa kulandira. Kumadalisa kuposa kulandira. Berekani. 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 Ambuya unalizeni. Ambuya ndi abwino. Pamene papo tikalero pamabero pamapembero athu mukapita ku nyumba muzikapemphera kawiri katatu. Ndipo wiki ya mawa ndizabweresa panopo holy water kapena anointing water kuti ino amene mupanga mabizinesi osiyanasiyana muzangotenga holy water kuthira chani kuthira zimene muzadabwa zimene zozo muzakhala ngati ino muitano apa osati wamasewera. Haleluya mpingo. Amen. Ikumana mikamba ambuya ndi abwino. Nthawi zonse. Kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Kupereka kumadalisa kuposa kulandira. Chikatero kumene koma tulibe manyazi maishokoshoko mukutani kumeneko mesa munanakuwuzani kuti muzipita kumpanda kwa Jeko kuno mukutaniko. Simukumva? Vuto lake asisi anga kuyankhulisa. Ngati mulibe mawa, kulibe mawa, no break pakamwa. Mungoti we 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 we. Lero ndizo akuza ndimuzipita. Iwe? Sikuti kusakuyankha kundinopusa. Koma sinokufuna kulimbana ndiwe. Iye. Amapita kuseri kukapange zako zimene ukupitira. Ndikusandasankha kukupewa chonde kwini ndakupewa. Chonde. Chonde. Koma inu muli ndi manyazi. Uli ndi manyazi ndiwe. Inu nyumba imene iyi imene mwazazira anthu gulu. Inu saphwimo. Ndewe futa kundichani. Ndewe futa kundichani. Ndichifukwa mopaliwe anthu awiri ndiye kuti chani. Kupusa eh? Basi kusiya khomani muno mwine uzakhala wantchito. Ine ndikuuze ine ayi ndikuuze ine ayi ine ayi. Wantchito waje bwaja? Mesa anakuchepesa. Koma ine ndikuphomola kwini ndikukuuza ndikuphomola. Ndikukuuza chingani. Ndikungokuuza ndi chingani. Ndikukuuza kuti ndikunyenya ndikuuze ndikunyenya. Ndikunyenya upange zako. Changa ndi chisoni. Chako ndi chisoni kunimvera chisoni ngati ndani wako. Unandibereka ndiwe. Ndiye. Unandibereka ndiwe. Iwe osakhala nawo manyazi obwa kuyankhula kuti chani. Kuyankhula kuti chani kupusa. Yes babe. Nenda kulira tamunanga. Ndiye amuna kwake ati. Maimani. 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 Tamuona ni mwana wa Chuchu. Mwana wa Chuchu. Ndamapita nuko, ndamapita nuko mukati alike ndamuna nuko. Tamuona. Wantchito wachipwa. Wantchito wachiphwanya gogo wako. Tamuona tiye uko. Choka pa tasipita. Ochenjera ndiwe kufupika muoneni. Tamuona ni kufupika kwakeko. Ukamaliza kola machepeza paza juu. Wachapa mbuya yako galu iwe. Sobano chikwamani. Sindi changu. Ndi changu. Queen, ineyo ndayisesa mbali yanga. Ndayisesa ukukunda ngakhale iweyo siwe munthu wokondeka. Wakhala utilakwira zinthu zambirimbiri nakuvomera ulikale ni mwana wa munthu wina. Nakhululuka, nakulolota bwererani. Nakulola iweyo ine ndilikale ndi mkazi. Wakhala kundilakwira zinthu zambirimbiri ndimakukhululukira. Koma upezeka kuti ukupitirizabe zimene umapangazo ndeneyo ndaona kuti sindikwanisa. Iweyo iya imakati kuyankhula ukuyeneka uzindipasa ulemu. Lero ndi tsiku lako lomaliza iweyo kukhala nyumba makwa jangu. Lero ndi tsiku lako lomaliza iweyo kuchedwa kuti mkazi wanga. Kuyambira lero kaya ulowera kuti kayapita kwa chimwale yako kayapita kwa mwana wankango koma iweyo ndi ineyo palibenso ina chilichonse. Kanenda kwa chani. Sukani basi. Ukuziwa chimene walakwa. Wewe sikuziwa chimene walakwa. You belong to the streets. Ndakandukhululukira ndakhululukira ngati. Ndakandukhululuka ndayiwala zinezo zimene umakhala omwe ndimakhululukira kuziwala koma umapitiriza chifukwa chani. Gani, gani ndimene kuti towe nyumba motikambirana. Tikambirana. Tingamakambirane pazuwa pala anthu onsewa. Tikhatukambirana kangati ma issues ayiweyo ndine. Undilakwira ndikukhululukira tikambirana. Undilakwira tikambirana ndikukhululukira. Ine namba takulakwirapo kwina. Nakukonda ndi mkazi kuti amatikonda kuposa wina aliyense. Nakukonda iweyo anavomereza kuti tikhale mukhale awiri. Koma iwe umapitiriza chifukwa chani. Siwera mino kamba kupangisa. Sizikugwirizana. Uweneka uzipasa ulemu. Mkazi wanga ndiwe. Mkazi wanga ndiwe. Fulaka sumamva. Kumva kwacha iwe ndatukhale chete kwanu siku singapite. Muona kaya mulowera kwa chimwene anu kaya mulowera kwa bambo ake amwala ine sizikundikhuza. Koma no. Manje ni chani chimuchita imwe yo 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 nichi femulechita. Gani. Ama this girl she belongs to the streets. Uyu makhala mudi yakula za uyu sindimakumverani koma no wandikwana. Ineyo ndanetavomereza kuti basi. Banje sindikale. Gani sanga ndisiye chonchi. Mukudziwa. Queen. Chonde mama yankhuleni gani akupangisa zonse ndini. Queen. Pano manje nikuuzeko kuti apa pamene pafika vinthu yapa you're on your own. I'm with my son. Whatever you're going to say, whatever you're going to do, go ahead and do it, girl. I'm with my son here. Azipita. I'm with my son. Munthu usamva kulangizidwa, usamva kunkololokera. Ati chani? Gani. Ah, sizaganiso. You're on your own, girl. This is my family. Let's go inside. Ona kuti uzilowera. Ona kuchitika bwanji manje. Gani. Akazanga ndi hasizagani mazoona. Kaviye kumwe. My man, my man. Inu sindifuna zoyamba nandinu ndikuze Olo 5 minutes yatha. Ngopita kwa machapa matewera junior ko. Olo 5 minutes yatha. Ndiye ndikuti sindifuna zoyamba nandinu. Mbwanga linda maza apite uziti ndadala. Wakumana nazo uyo ameneyo. Chikwama ngati mulongezemo tifoni. Ndakupita kuti. Ndakupita kuti. Ndiye ndikufusa kupita kuti. Ndikupita kunyumba kwasho. Usafika kupita kwa munanga. Amuna lala. Ndiye usafika kupita khomo kwa munangako. Amuna. Mungu apeza kolowera. Ake mukuri kukhomo kwa amuna simukuri kukhomo kwanu. Iwe kupita kuti. Kukhomo kwanu. Iwe kupita kuti. Ndiye kumene kwasho kusho. Ino ndikwanu. Ukataniko. Ino ndikwanu. Ukukataniko kwasho kuchoko ukukataniko. Nduzakhala. Tatuluka ni gedi ndiyo mudenge chikwama muzipita. Inu mwakanika banje kutuluka ku ara kuthamangitsani mapiro kakhala uku. Ndiye ndikuti inu mupita kuti bwere tatenga ni chikwama chanu muzipita muzipita kumuzi kwana mpungo tiyeni. Tachoka niko ndikukhomo kwa munangako. Odi. Tachoka niko ni kwathuko. Sikwanu ndiye kuti chani iwe ukati sikwanu uchikwama chako cho waganiza nacho banje kulowera nacho. Tachamuka tatuluka ni gedi muzipita kumuzi kwana mphungoko. Inu muli kwa ndikwana mphungo. Iwe iwe. Hey. Maswera. Maswera, maswera ba. Maswera. Kwanje. Kwanje yangu kuganwa ndithamangisa. Ndenda da ndibwerere kunyumba. Ndamuuza atukale kuti usalekeze kupita kukhomo kwangako chikwama chako chopeze nacho kolowera. Watija? Watija? Ndamuuza kuti chikwama chanu chizipita nacho ndikumuzi. Musapite kunyumba kwangako. Nyumba yanu nditi? Eya. Nyumba yanu nditi? Ujeni, ndimafuna ndikuzeni kuti sasoka ndi chiphwanya. Akuti ali munjira kubwera ndi ndimati mukatenge katundu wanu muchokeko. Mufumire mwamva asandipezerere kuti inuyo ndimakusungani. Mwamva. Ndabona ine. Iwe kanaka ndizipita kwa mphungo. Mama iwe mwana wapote. Ero mashokusho umenda nenena mucha kuti sasoka ndi chiphwanya kubwera kuchokera kuchitika. Ndimati mutenge katundu wanu kuchipindako mudzipita. Oh, tasakupezeni munomu. Ah, okay, nemachu ndamva. Choyambire. Soboneyo kwini katundu. Ayi ndimati ndipemphe nawo kuti ndikhale nawo kunoko. Ukhale kunoko? Chifukwa cha? Basi ndibwanga ndimene wamunyanyiwa. Ah, iwe zomwe ndimamuuza sister wako apopo kunena kuti chiphwanya ndisasoka kubwera kunoko sunaziwe. Sunamve pamene paja? Kodi ukuona ngati kuti kuno ndi ku girls home? Ine ndosunga anthu? Ayi so tifani. Nanga? Mwayo chonde. Iyayi, ndikufunsa kuti mene ndimauza maishokoshoko panja kunena kuti sasoka ndi chiphwanya kubwera. Sunamve, meso nalipo. Nona ngati ine mwina zikhoza kutheka kuti zikusiyana pati. Awa ali ndi nyumba ndi banja pomwe ine mthuza. Ah, basi tu musale mamwambo emajuwe. Zikomo inenso muyende bwino. Ah, zikomo kwambiri. Zikomo. Iwe kwintenga katundu uzipita. Tifani ndiye ndizilowera kutiko chonde ndisi. Ine ndibale wanu kodi? Ine ndangochita chifundo kwasunga asisa ako. Ndiye ndikusungeso iweyo. Kuno sugeza wa mutu. Tanyamuka uzipita. Ndiye ndikuze Tifani. Kaya izizu kupangira kuti chani. Chifukwa choti weni mwana wangu uja kaya magwizana za chani kaya mazembelera nazo sozo ndi maziwa kaya mukugwizana kuti chani china chonse ndi maziwa. Ndiye chikukhuza ndi chani? Chikundikhuza ndi kuti wesunga ndikaniza. Ah, get out. Shut up. Ona ngati inosunga anthu muno echi. Allah. Basi kandichenje iwe nankhangu. Iwe ndiye chikukhuza ndi chani? Barani. Akazi omwewa. Kani zafika mpaka na papa? Zafika baribu. Inetu mundipesese nkhani yo naimva kale ineyo. Ndipo ndezi kwambiri. Mona papa zakaso mwayikutira kumana niyo ndineyo. Ndaimva nkhani japo ndinapita kwa bwana anga ku aonala funa anthu antchito ndalapisa dandaule kuli kwini ndi asisi ake Sisilia. Ntchito imwe isiye yonchi abwe azagwire. Then muzoya msadano msafuleso kupita kwa nampungu kapena kuti yani ayi. Muzo kwa nampungu jamnachokera kuja. Mukakhala mene kuchako. Bulo mzingotumiza chithandizo. Tizikhala nyumba mwangamo tizona lizipanga bwanji kani zokudya lizigulira limodzi. Koma zoti papita kwa nampungu ayi zandikhuza kwambiri. Bwana kwa ntchito yanji wewe kuti ukakhale bwana. Kuchiro wanga ndimagwira kuja. Umagwira ntchito yanji. Maisho kushonkhanga simuziwa. Inetu nango panga moganizirani eri kuti asafike mpaka nakuti mpaka naniyo ngakhale kumuzi ayi. Sizoona. Iwe potiganizira umatiganizira ngati ife. Ngati ma friends anga inuyo. Ndalakusazo. Koma lero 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 lizikuyenda bwana. Ine ndoti ntchito simukufuna kuti mutaka mutakayamba. Ntchito yanji. Kuchiro wanga kuja kwini tukasi. Iwe lamasuka. Ntchito yanji. Pakatula maboto amene magwira. Iwe ni mavura. Lero nakupangira isoni. Suri amene akuti yana upanga chisoni pamalo pasambe mnuchiro wina ino muvutika. Amene akupempha kuti utimvere chisoni ndani. Libe ndiwe koma ndekha zangu ndikhuze. Iwe unaona ife kuti tikuzimvera chisoni. Ngati tisakuzimvera chisoni ayi. Ndiye iwe utimvera chisoni ngati ndani. Taona mendo mwako mumene wawaukira muni mphepo ya usiku. Nkhope. Lero suri amene manga zachibonga amene yale nduna zangu ndikhuza ine. Ndinoona kaneloli. Likanadumba. Akanandisiya tinyamuke mawa. Sasa ntchito simukufuna ndiye. Iwe. Ah iwe. Ife sitingapanga sitingakagwire ntchito yawo ashauru. Eh? Ndakusaso palipo. Ashauru ntchito yakoyo ife sitingagwire, sitingakwanise. Bora tizipita kwa nampungu. Unaso ni asikala mimi mlimo mkakhala nampungu. Tatani. Muzikatani. Ta. Iwe kupala umataniko. Kuchito kuona kuti unapeza ntchito. Tikupita tikapeza chochita ndikumuzi. Komanso wamuza kuti tikupita kumuzi ndani. Kaya. Kani ndinamva kuti ndakandaipa kacho simenya achitira. Amene wakuuza ni wakuuzayo ndo amaboza. Iwe ife tikuoneka ndingamapita makapanga uhule. Sika na buno ngati umene wauka ni mphepo ya usiku. Uko katiwe tizipita. Aone umeda maseda aone kuthandiza kufuna kwezani ntchito khaka simukufunazo. Bidani wakwadedanya nyamala kuchiri ya tomato usiku. Zoya umphawi. Chidanga ipesa muyikumbukira. Wakati ndezi muyikumbukira. Mfulu zanu miliyopana nanu. Basi kutama plani kutama zaona. Agalu. Shut up. Utaumao ngati gwafa uma katatu. Iwe ndini mavura ambiri kale kwako. Mosona mpingo wache tikuumira tu anthu achikuumira. Zimene zitipitisa patali zimenezi. Machali chimanza athu mabenzi mabenzi. Todi mafuna ati kwati Mulungu adalise chonchi. You get what you pay. You reap what you sow. Okay. Yes, yes. Kwerengera ndalama. Yeah. Mazimene muchita sizikuthandizani. Mali bwanji? Bambo agabu zimene muchita sizikuthandizani. Izitu izi mukuyamba nazo misala. Mupenga nazo. Tamvirani, chimene chalitalisene ndi chani? Inu bwanji? Mukwabera tu anthu muzina la chalichi. No, no, akwabera munthu tani. Mukwabera anthu muzina la chalichi. Inu uje nakakabwere ngati mene make simukuziwa nkhani iyi. Mene nkhani simukuiziwa ya. Nkhani itu ndi ambuye. Manipesesa Junior awawo ndi masomphenya a Junior. Junior ndi amene analandira masomphenya. Kuchokera komwe pili. Junior ake ndiye usa. Uyu. Si Junior amene dzina lake ndi Alexander. Musavutike nonse kuba kwaoka. Iya. Alexander amene Junior dzina lake lakuti. Ndipo iye ujayo angelo anachita kumfungatira. Ndikumuuza kuti tsopano iwe Ona ndipo imva zimene zachitika ndi senior commandant superintendent pastor izizi Bison Mlelemba. A Bison Mlelemba izizi kuthandizani bambo agabu sizi kuthandizani izi mwamva. Tamverani tamverani ngati kuli kusamika eti kubesa 500 yambo 500 yacha mesa ndokupesa 500 imene yo ah ambuye ndo abwino ndipo nthawi zonse Yesu ndo abwino. Aha tengani pano mkhala apa mndauye kuti mwaswera bwanji ndasawina. Ai hai bwanji pagumba Mutamu indeso tausimbe moyo wako wabwino ndoka ino eti yetu ii ya mandipeza basi ndakupezani kuti ndikuoneni za mapulogalamu a mpingo kosoto nalitu anthu acho tikuwumiratu izi zinakazilipitisa patali adikirani tu azotamabwera ndi migolo anthu amachita kutapa makobiri sono tu amene ajawa anayamba kalaja amene ajawa zoti ndalama zitipasa chifine izi yeah ndalama zamasikazi za anthu ogona tu nyinyi anthu ogona nyumba za sikizitu bola ndalama anga ndalama mapangana uchifuwa ndalama zapasikaso so ndimene kunena kuti ndalama kumene ikuyendera sitipanga nawo phindu zimene zizi yayi bwanji ya ndimene kunena kuti anthu achakuwumira fati tinapanga mapulogalamu angapo fati tikwera timange chalichi saiwale nkhani imene ine monga munthu wakulu wampingo uje monga ine mwana wa chalichi taona na uje mapasitala anzanga akuyendera mabenzi mapasitala anzanga akuyendera magali mutu osowa kwambiri kuyamba kumene koko nzoti ife tifikapo nzoti tipange bwanji simuzakhalanso nyumba ngati itu munazona ah nyumba magalasi ake malata chifatu ju sakunamize tu ya inu panopa nzoti masomphenya anga nzoti ayi sikumanga chechi chabwino chonena zoti mfanda khawisa makamaka vili panja angu pano panja angu panopo ndikufuna kunena kuti no nese uyayo amene tifuna alape amene yakhabayi wamvano wamchachi pathu eti kwini atokhala amene atokhala ipene mayoyendera ehe eti koma alape zende zene so pano chalichi chathu chiti chikufuna kuti anthu achiziwe sipati kuti mene tanguyamba kumene so pano kuti anthu atiziwe ndi tipange bwanji achiziwa tu pali azinzanga mazikayi zena ake amene amatchuwisa anthu oyamba kumene zoti ti ndiponso tichukaso kwambiriso ngunena zona kodi timatindana amenewo yamumuli kula amene abwere so anthu apeza kale wona kuti ma invest ya wapeza kale ma investors inde ndazitanga tundiponso so pano mwene nzoti amene nzotiso ndinaya nauzaso kuti tapanga zina zake apapa pakati pa chechi ndezoti mauzire tukuona kuti iwo akhala ngati maujeni akhala ngati maujeni nene kuti hii akhala ngati ma board member akhala ngati ma board member la chalichi chathu ndakumva pamene popo so amene tikubana tikuba ali kuti alipo amapezeka pantundapo ofe ali kwa office wa numero koko inde pompano pompano titakukapeza zoti even loko namba pano pa phone yawo imakhala ili busy kuti kuti ujeni ujeni sindi ujaiti amayankhula zonyoza pamene panopo ndikati ndikutenga ndikango ndingovala kaya manimvesesa abwino ndo abwino nthawi zonse ndipo nthawi zonse so pano ndalama izi izizi ndofana ngonenderatu eti izizi tisunge kaya kuti wiki amati kamapita tipeze mina yokwerera njinga ya moto zikanditekera papa ndilimira kwa basi kakwatira ku Zambia ndithu mkazi wa chizambia wabwino chonena zoti ngamati manje bwera amandisangalasa wa chizambia amakula kaeda kake ayi ndithu singakwatireso Malawi mwachani mwachani kakwatire Malawi ndi Zambia basi amasangalasa zanjangu akamayangula akamaita mwene tokoni makati ka ujene anointing cloth yes ujene Holy Center 10 10 Next on Jangu Comedy Series. Pamene adachoka akazi anga iwe silingalowe nyumba kumakakambirana ndi zinthu zonena kuti ndisamala 2 ine ni mamuna Inu ndi ofesi yanu ndikudziwani. Muzikule? Ayi. Panya panopa ndasasuka amangidwa. Iyo. Kundende. Ayi. Koma nkhani yonse ifufuza alipanya solakwa ayi. Koma olakwa ndasasuka. Nikona kuno kamafuna akutawe azipita ku South Africa. Nkhani yake naliti amatawa angongoleyo. Pano panthu ara. Amene aja alikoda apite sanyamuka apita. Apita. Za amene ajawo iwalani zapita zimene zija zadusa. Nkhani tikukamba papa ya inuyo ndi ineyoyo ndiyo kuti masiku amene mukukhala pano pa inuyo kodi muthandizika pa. Ine chimene yakana chikuti kodi muthandizika bwanji chifukwa simungangokhala. Simungangokhala muphika simanuja sikoma sizikathekeni mukuza amene ndina simungangothawa mangokhala pano payi. Kupolisi kodi kumabwera mkazi wina ku prison kumabwera mkazi amene akumaperekera zokudya amene akuta ndiponso ndikaza kuti akangoti athana nazo nkhani zimene zizi apita kwa mkazi amene zoti kunabweraso ndakayika Ndazona mukumakumana kuti.